Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei nemai. Ncheukeu hezie 29 tingkum 2023, bamai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Zai Indiaram ge mâ kakemetme bau ruge du kaningchingme Central Bureau of Investigation, CBI gu Special Director hangge Senior IPS Officer Ajay Bhatnagar ze kelâng gai de lei ze kacheu de lei. Zai Anurag kacheubepeu ze petabam tei ntua gai ze CBI gu Additional Director hangge kelâng gai de lei ze sa lei. Zai Senior IPS Officer Ajay Bhatnagar ne pesuangka ge CBI Central Bureau of Investigation gu Additional Director ze pung ze bam de lei. Leuse du chuna pechu CBI gu Special Director hangge kelâng gai nibe chai sui ze Senior IPS Officer Ajay Bhatnagar ne petabam ze wang dai rabe tingkum, kum 2024 kerukeu hezie 20 riâ pung chang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir, Kulgam District kacheube bam ge, tattibe dam mai ge Indiaram Security Force sipaime ne PAFF hênamkiangna mina hang 15me je kapchat de lei ze Kulgam District gu policeme ne sa lei. Zaine Jammu and Kashmir policeme nai Indiaram Security Force sipaime ne hero lu ze operation tewbe ge Jammu and Kashmir police sipai mina hangkat kahezam lei ze kacheu de lei. Zai chige operation tewbe ge Indian Armyme ne sa ze mina hang 15 PAFF hênamkiangname je kapchat de lei ze kacheu de lei. Bebâm kechâm châm bam na ge operation tewbe ge tattibe ncheukeu hezie 16 benai tattibe ncheukeu hezie 24 mai ge. Zai the United Nationme ne sa ze Ukrainian kedei ge Russiame ne herei teigube gene chu ze namai riâ kecham ge Ukrainian kau anui gum kau zai civilianme mina 830me je Russiame ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Ukrainian kedei ge Russiame ne herei teigube gene chu ze namai riâ kecham ge civilian kau anui gum kau ziemmename je nîm lu ze Russiame ne deichat tu nibe mina hang 77 chang de lei ze kacheu de lei. Zaine United Nation Human Rights Monitoring Missionme ne sa ze Ukrainian kedei ge Russiame ne herei teigube gene chu ze namai riâ kecham ge ziemmename civilian anui gum kau Ukrainianme mina 830me je Russiame ne nîm nibe ruage ze mina 763me je mpeumi, zaine mina hang 94me je mpuimi lei ze kacheu de lei. Zaine UK, United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak gu kahengibe zai kahelube UK, United Kingdom kedei ge receive event bamrabe ge Indiaram Bollywood actor Sonam Kapoor ze du kû gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bollywood actor Sonam Kapoor ne pesuangka ge du King Charles heguang pakechumbepeu je tew ntip kaibe hengi coronation concert ge du wang gai lei ze kacheu de lei, UK, United Kingdom kedei ge. Zaine Indiaram Bollywood actor Sonam Kapoor ze pe napeu benai chuna United Kingdom kedei ge la lei ze kacheu lei. Zai United Kingdom gu Prime Minister Rishi Sunak ne kahelube ge pechu lei ze kû gai bei pechai sui ze wang ra hangge kedaloi de lei ze kacheu de lei. Zaine UK, United Kingdom zaine kahamiki ge Prime Minister India kedei gene lungtat ze tewrailangbe ze chuna Rishi Sunak de lei. Zai Indiaram ge mali ntua dibe lam ge Congress Partyme bau ne centreme je nggi kakdai de lei ze kacheu de lei. Priyanka Gandhi benai Congress leader Rahul Gandhi ne du kanggi de lei ze kacheu lei, central government ne mali tew ntua nibe lam ge. Zai chirunne mak ze Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne kacheu lei, chuna Indiaram gu government mâ kelaksiame anui gum ze middle class kau ziemmename ram je ngai ni lau de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Mumbai benai Thane ge hemai lut ge tingruibe gene ziemmename ramme chuna lung hereu kesang ze himbang ramme kaukeu, heki ramme bakeu, hemei mei hedui nai ze keleu kesang ze la lei ze kacheu lei. Nzenai sum mai ge du mina hangkat ze tingrui ze himbang kaukeube gene dapchat ni de lei ze du kacheu de lei. Zai chuna Indiaram Mumbai, Thane kacheube bam ramme ge tingrui ze hedui naibe ze hedui pehut ze feet 2 ri hang chang de lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai ge chuna tingruibe ze tingrui ndu hang ze hezie 4 makna 5 riâ ting ze rui ndu gu lei ze kacheu lei. Zaine Pakistan kedei Khyber Pakhtunkhwa Province kacheube bam ge henâu kahegiabe lam gene kakleube pe ze nzenai sum mai ge kezeibe hi gene kelung kat zaine kelak kat gene mina hang sekuime je gimi ne kapchat ni de lei ze kacheu de lei, penui kibaume ne. Zai henâu kahegiabe lam gene kakleube pe ze kelak kat zaine kelung kat gene mina hang sekuime je kapchat nibe bau ze mpuimi mina hang chum, mpeumi mina hang seruk lei ze kacheu de lei. Zai chige kapchatbe ze du penui kibaume ne kapchat lei ze kacheu lei. Mâ nsapaume zaine policeme ne aipau lam ge investigation lu ze kakamatbe gene hegiabe lam gene kakleube pat lei ze kacheu de lei. Zai Russianme ne Ukrainian kedei ge herei ndu tat ze nzenai ncheukeu zi 28 tingkum 2023 sum mai Eastern Ukrainian city of Kramatorsk kacheube bam ge herei nei limbung tei lu pe ze bomb kedibe missile sekui kap kai de lei ze kacheu de lei. Zaine chi Eastern Ukrainian city of Kramatorsk ge Ukrainianme je nggi ze Russianme ne penui gu herei nei limbung tei lu pe ze bomb kedibe missile sekui tuâ gai ze puakpatbe gene mina hang sekuime henapoineme chai, zaine mina hang 60 riame kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chi Ukrainian Kramatorsk ge Russian sipaime ne kanggibe lam ge Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne pelung hailakbe sam ze kedeireime suage pau gai de lei ze acheu lei. Zai Ukrainian kedei ge Russianme ne kedei sut gu ze herei tewgube gene chu ze namai riâ kechangbe ge sipaime je kanggibe runne mak ze civilian anui gum kau ramme je Russian sipaime ne kanggibe ze chuna riâ sau mak ze larei lei ze kacheu de lei. Zai MP Madhya Pradesh ge BJP ge besuitewme ramme chuna ting ge Congress ge wang herua gai ze lamui. Zai nzemai ge du Madhya Pradesh BJP Shivpuri District Vice President Rakesh Kumar Gupta ne lei ze Congress ge wang herua gai de lei. Zaine pe dage supporter pechu kangngame mina 2000 benai car gari ge kie ze tei lu ze rally bam de lei ze du kacheu lei. Zaine Shivpuri District BJP Vice President Rakesh Kumar Gupta ne kacheu lei, pa du tingkum kum 40 riâ Congress ge bam gai de lei, zai chirunne mak ze pepeu du Congress kiangna hangge tâtew ze Indiaram deidi hangge lungzeu ne teiwangbe ge tâtewbe kau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene BJP ge kebambe gu lau du pelung ge zaine pesui za Congress ge runne bam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene pepum runne BJP ge â bam de lei, Congress ze sau gai lu ze tat tibe ze pelung neu sang ze bam de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene lun gai ra hangge kiam gai ze heli wang kakdai de lei ze kacheu de lei Congress Party ge. Zaine MP Madhya Pradesh gu State MLA General Election ze chunabe ting na wang ze bam di de lei. Zaine BJP party gu MLA zaine party ge besuitewme ramme ze du chuna mina ge kieme ne Congress ge wang herua gai ze la de lei ze kacheu de lei, MP Madhya Pradesh ge. Zai Telangana ge du chuna minister tat time ramme zaine MLA tat time ramme mina ge kieme ne Congress ge wang herua gai ze lamui. Nzenai ge Telangana ruling party BRS ex tat time minister mina hang 12 suakieme zaine MLA ramme tat time ramme ne Congress party ge wang ze herua gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ze Congress ge teigu kaibe ta ze AICC office ge Congress gu President Mallikarjun Kharge ne tâtew gai de lei. Zai chige Congress leader Rahul Gandhi du wang ze kezau gai de lei ze kacheu de lei. Besuitewme mina ge kie du party lam gene wang gai de lei ze sa lei. Aigene namai ncheukeu hezie 29 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.